Avideo ta ne YouTube channel along nanglio kardom nangli jolo. Pini ro po arni kecheng atomo nanglio ne nangli support happy. Lasi arni pading dene vangot lamthe poli onesna. Iro po arni kecheng alam. Iro po arni kamainot kecheng ke ihut anang ai hemtung parasi kecheng pon. Labang arlosopi amen ke Mistress John Bruce Todd, anang ke America adekhot Spokane Town, Washington, USA along kedo. Tepot badi labang arni pe kecheng. Kedam 1909 aningkan May achiklo kachikru along iri pe kamainot asel along karsapdun. Konam binong pastor po iri pe ning do alam kapahar arjulo, la amun anang pa ning do po ning along chipur kilo. Mistress John Bruce Todd pe oso apor anang ai pe pangthoro oso six children tikangsi thilo. Penue anang ai kangve asojong ta asomar bangthoro yo ta keme-at Christians badi pathe pading detno. Anang papo komba adu chichaksi anangli bangthoro ayo al ensi pathe detno ne aning chipur kilo. Anang kachikruk along kangningzong apor ning chipachimo lake anang pa lapen pirthe dung kidot iro pomar ayo man pinangji. Give due honor to fathers of the world. Mistress Todd pe Spokane Ministerial Association President po adung damsi chithanlo. Aningkan ten ta iri pe arni mainot ponman. Lasi iro po arni ta inirsi adin arwal si kachikruk along analio ta man pisi mainot pon nangji. Ministerial Association abang Mistress Todd pe alamthe po chidenglo. Aro June achiklo third Sunday, June achiklo kethom ni arni along iro po arni kamainot pachimo. Aro labo arni ke Mistress Todd pe anang pa keplang arni kedo. Konam Spokane Church abang ke iro po arni mainot do pusi arjulo. Spokane Town Mayor aro Governor halta labo third Sunday arni ke iro po arni mainot pon nangji pusi hukum pilo. Aro William Jennings Bryan pusi ihut kethe kere arling para America House of Senate along iro po arni ta national holiday badi meng nangji pusi chithandunlo. Lasi 1924 aningkan along President Calvin Coolidge 30th USA President po para June third Sunday ke iro po arni mainot pon nangji. Anang pulo adon ten ta pirthe dung along June third Sunday ke iro po arni pusi mengman. Lasi minon ta iro pomar yo ning samban ta pen mirsang pinang aro Arnam adung analiphan pingkit pen mainot pon nang. Happy Father's Day to all the fathers. Kardom.